Nyob zoo kuv cov ib txhia hnub noob sawv daws yom, hnub no kuv yuav pais ua si, kuv yuav pais sib ntaus. Tsis yog kuv sib ntaus, kuv yuav coj kuv tus rau qhov no mus sib ntaus tom no na yom. Tos kuv pais, muaj peev xwm tias nkag los mas. Nkag twb nkag, nej cov nej dab cov nkag los na, kuv ib leeg xwb ne. Ua thaub rog rog ntawm kuv mas ntxhais thaub rog rog no xwb, ntaus twb ntaus, ntaus twb ntaus, thaub rog rog no. Ua ib co tseem tuam kuv thiab, tuam kiag, tuam ntxiv. Yog thaub rog rog txhom kuv lawm, koj ntsej muag koj, pab tsaig kom nws siav tu nrho. Cov tom no tseem nyab hnyav ko, cov niag tom no yuav muab ceev lawm. Ncaws, ncaws, thawj kom tuag kiag tim no. Kuv mas ntshai thaub rog rog no xwb na kuv na, ua kom nws txhob txhom laib kuv mas thiaj ntshai. Tuam, tseem ntaus kuv thiab, cov tom no siav tu nrho. Rov qab muab ntsaws phab ntsa tim no ib lwm soj, los tom no. Niag rog rog no koj tsis los ncaws, tua tsis tua, ha ha, siav tu nrho. Tuaj cov tshiab ntawd lauj, nkag los nej na, tsis ntshai nej li, nkag los, yeej mus nkag los. Nkag los, nkag los, nkag los. Tseem muaj plhu dim thiab, ua coob coob ua maj no na. Yog ntaus puas yeej, ntaus twb ntaus kuv cuab tseem ncaws, ua coob coob los kuv cov ntaus puas, muaj thaub rog tib si tsis muaj, ntaus tsis muaj thaub rog tsis ntshai. Muab thawb ib tug zuj zus rau hauv puas laib ne, thawb puas tsoo phab ntsa tim no. Tshuav tus twg ne, ua kom, cas muaj ceem muab li, ua kom siav tu nrho cov nej cov tom no. Kuv ces kawg tuag no txhom, muab txawb hauv no soj, txawb puas laib. Yuav poob nthav puas. Los kuv muab ib tug txhom, txhom ib tug zuj zus na. Poob nthav no, tsis poob ne, muab ntsaws. Siav tu nrho, cov tom no cas muaj ceem muab li. Yog tus no li kuv na. Los tom no kuv sim muab koj coj mus pov tseg no soj. Tuag kiag puag hauv ko, tuag kiag tsov tom no, ua kom siav tu nrho tshuav nej peb nyuag ntseeb no xwb. Tsov tom no cas muab ib tug pov tseg zuj zus soj, cas pov tsis laib, sawv los tam sim no, tuag kiag mus. Kuv tuag los tsis tau, tsis tau, txhom pov tseg ib tug zuj zus. Ua cas pov tsis laib ne, caws, caws, los no pov tseg rau. Tuag tsis tau puas koj, ib tug ntxiv mus kom tas rau puag hauv. Ua tshuav tus xub thaib, xub thaib, xub thaib, ua kom nws siav tu nrho tom no los no. Yog, niag xub thaib xwb cas ntxim ntxwb lub no li. Yog kuv ces cawv, yawm swb thiab, npam haj mus tsis yeej thiab, tsum mas.